o flynyddoedd fel athro mewn ysgolion cynradd. Ieuan. Diolch yn fawr am y gwahoddiad i siarad am y ddogfen o'r safbwynt Gymraeg. Dwi'n digwydd byw yn Dyffryn mwyaf dwyreiniol Gwynedd a gallai gadarnhau o'n profiad i'n bersonol bod y cyfnewid iaith yn gyrru'n galad i'r cyfeiriad chi yma yn y gorllewin. Tynged Ysgolion ydy pwnc y cwarfod yma. Mae pob un yma'n gwybod yn ei galon mai Tynged Gwynedd ydy ystyr hynny. Mae'r cwbl yn yr antol oherwydd mae'n cefna ni at y môr ac mae'r rhaid i gyngor Gwynedd gael hyn yn iawn. Thal i ddim rhoi pen mewn tywod a gobeithio'r gorau. Mae wedi mynd yn ddiweddar arna ni. A ni'n ôl 20 mlynedd i leni, y flwyddyn 1968, ac mae'r gwarfod gyhoeddus mewn pentra yn Llŷn. Nid Anerchiad Ieuan Wyn, rhieni plant ysgol sy'n o, ysgol Danfygythiad, ysgol Brincroes, ac yn rhydd y rhai sy'n codi yn ei gair o blaid cadw'r ysgol na gorau yn galw am ymchwiliad cyhoeddus. Mae cyfreithiwr y gynghorydd ar enw Robin Lewis. 2 blynedd ar 10 cyn hynny yn 1955, roedd cadeirydd Pwyllgor Cyllys i'r Gaernarfon wedi datgan fel hyn, gyda phleser mawr wy'n nodi bod nifer o ysgolion bach gwledig y sir wedi cael eu cau ac wy'n edrych ymlaen at weld cau nifer o'r eraill fel gallwn ni'n wneud arbedion ariannol. Cadeirydd y Pwyllgor Cyllys sylwch, nid cadeirydd y Pwyllgor Addysg. Doedd ysgolion hynny medda'r awdurdodau ddim yn hybyw, roedden nhw'n anghynaliadwy, medden nhw. Edrych i mo'i cynnal nhw. Ceiwyd ysgol Brincroes yn 1972 wedi brwydr hir. Do, mae nifer ohonan ni wedi bod yma o'r blaen. A beth fydd Tynged yr ysgolion ar Broydd? Dyna'r cwestiwn heddiw. A hyd yma, mae'n mlin gen i ddeud hyn. Mae ymateb Cyngor Gwynedd wedi bod yn gyfres o gymau gwag. Y cam gwag cyntaf yw derbyn yr honiad ffals bod ysgol gynradd yng Nghymru sydd â llai na 90 o blant yn anhybyw, yn anghynaliadwy. Dyma awgrym un o fandariniaid biwrocrataidd y cynulliad i'r gwleidyddion yn y ddogfen sy'n sail i'r cynlluniau drefnu ysgolion Cynghora Sir. A dim ond rhywun cwbl anwybodus yn hanes datblygiad cymdeithasol Cymru a lladdwyd peth mor ffôl. Wyddaf o ddim ei gwlad o bentrefi bychan ac ardaloedd gwasgaredig ydy Cymru gan fwyaf. Mae'r pentrefi bychan a'r cymdogaethau hyn wedi bod yma cyn bod dinasoedd a trefi mawr, cyn bod pentrefi mawr diwydiannol, cyn bod trefi marchnad. Dyma di cymdeithasau hynna Cymru. Cryd y diwylliant traddodiadol. Dyma'i Cyngor Gwynedd wedi herio cynulliad ar y mater yma, ac wedi annog cymdeithas Cynghora Sir Cymru i wneud yr un modd. Mi ddylai'r Cynghora Sir sy'n cydrychioli Gymru wledig wedi uno'n un llais yn erbyn o. Wnaed mo hynny, a derbyniodd Cyngor Gwynedd yr honiad ffals yma yn gynsail i'w cynllun a drefnu. Yr ail gamgymeriad oedd peidio llunio proffiliau ieithyddol diwylliannol a chymdeithasol o'r ysgolion a'r ardaloedd cyn dechrau cynllunio. Byddai tystiolaeth am sefyllfa'r iaith yn lleol wedi bod yn hanfodol i'r cyngor wrth lunio argymhellion y cynllun drafft. Wnaed mo hynny. Camgymeriad arall oedd peidio cynnal asesiadau ar drawiad ieithyddol a chymdeithasol o'r ysgolion a'r ardaloedd wrth lunio'r cynllun drafft. Dylai hynny wedi cael ei wneud yn fewnol fel rhan o'r broses. Rwan yma'r cyngor yn mynd ati ynglyn â'r mater, ar ôl llunio'r cynllun drafft. Mae'n gwbl naturiol fod pobl eisiau gwybod beth fyddai'n debygol o ddigwydd i'w cymdeithas leol nhw.
pe bai'r ysgol yn cau, a beth oedd yr effaith ieithyddol ddiwylliannol cymdeithasol ar blant a fyddai'n ymuno â phlant ysgol neu ysgolion eraill, oedd yn ei hosgol eu hunain neu mewn ysgol mewn cymdogaeth arall. Mae'r mater hwn o'r pwys mwyaf, ond neithbwyd o hynny. Camgymeriad pellach y cyngor sir oedd dewis enghreifftiau o achosion achos nad oedd yn gymharol mewn agwedd greiddiol. Mae ysgol mewn pentra bychan ag ardal wasgaredig yn Wynedd. Yn y fro Gymraeg, gweddillion y Gymru Gymraeg, yn chwarae rhan allweddol mewn cymdeithas sydd am warchau. Yn y gorchwyd o ddatblygu iaith a diwylliant plant o aelwydydd Cymraeg a chymathu'r plant o aelwydydd di-Gymraeg. A chadw undod diwylliannol a chymdogaethol, gan bwysau cynyddol, a hynny dan amgylchiadau arbennig. A hon y ffactor hanfodol. Edrychodd y cyngor sir ar enghreifftiau o ffederaleiddio chlystyru mewn 8 ardal y tu allan i Gymru. Dorset, Swydd Amwythig, Grenis, Llundain, Plymouth, Wiltshire, Swydd Efrog, Sunderland a Cherniw. Ond oedd y ffactor diwylliannol ddim yn bresennol ffreswm yn yr un o'r rhain. Cafwyd un astudiaeth achos o ardal yng Nghymru yn Nalgyrch Llanbedr Pont Steffan yng Ngheredigion. Ond anwybydwyd y ffactor iaith a chymdogaeth yn llwyr yn yr astudiaeth honno. Does am un cyfeiriad at iaith a diwylliant yn yr unig astudiaeth achos a wnaed yn Nghymru. Dim gair. Mae chamgymeriad ychwanegol, os oes angen yn ychwanegol, oedd pidio a chynnwys awgrymiadau gan rieni a llywodraethwyr lleol yn y cynllun draff. Ond yn hytrach, osod ei dewisiadau nhw eu hunan yn seiliedig ar eu hastudiaethau anigonol o hunan. Mae'r ddogfen anhilwng o Wynedd a deud y gwir. Nid dogfen addysgol. Man cychwyn y cyngor sir yn ei trafodaethau agoriadol efo'r llywodraethwyr oedd fod y sefyllfa bresennol yn anghynaliadwy. Mi wn i hyn, ond i'n bresennol yn y cyntaf yn y Llynogwen fel cadeirydd llywodraethwyr yr ysgol uwchradd. Daeth y ddau air cynaliadwy ac anghynaliadwy yn amlycach bob dydd yng Nghyfa gweinyddwyr, gwleidyddion a chynghorwyr fel ei gilydd. Mae'r peth yn gynaliadwy neu'n anghynaliadwy. Ac mae'r geiriau hyn bethau hefyd yn cael ei defnyddio i ddiben arbennig. Os fydd llywodraeth ganolog neu llywodraeth leol, ac mae'r ddeubeth yn gynyddol i ddiolygu'r un peth, eisiau gwneud newid y drefn o fewn rhyw sector neu gilydd, a hynny am resymau cyllidol, trefniadol neu ideolegol hyd yn oed. Maen nhw'n datgan yn y lle gyntaf bod y sefyllfa bresennol, y status quo, yn anghynaliadwy. Ystyr hynny ydy nad ydy'r awdurdodau ddim yn newid llysio cynnal y drefn bresennol. Ac maen nhw'n gosod nifer o ddewisiadau o'i dewis nhw hunan gerbron y sector. Bydd dewis un ohonyn nhw yn rhyddhau arian o ryw ffynonella neilltuol. Ond fydd gwella cryfhau a datblygu'r drefn bresennol ddim yn un o'r dewisiadau, na fydd yna'r un geiniog i chi ar gyfer hynny. Ond beth am wasanaethau cyhoeddus? A dyna di addysg. Ond nid os oedd y letswydd ar lywodraeth ganol a llywodraeth leol i ewid llysio i cynnal nhw yn y gymdeithas leol. Ond nid oedd gwerthoedd cyfala a gwerthoedd corfforaethol yn gynyddol i mewn i lywodraeth leol a gosod egwyddorion materol i dra'r drwyddiaethu dros y gwerthoedd cymdeithasol a diwylliannol. Dowch i'n ystyried beth mewn gryna sy'n yr antol yma. Mae bob un ohono ni fro i gymdogaeth, hon ydi ardal y galon, ac mae'n rhan anerchod o'n hunaniaeth ni. Ni ddylid ar unrhyw gyfri benderfynu ar bolisi a strategaeth a fydda mewn unrhyw fodd yn gwanlychu safla'r Gymraeg fel iaith y gymdeithas. Achos byddai'n gwbl amhosib dadwneud unrhyw gam gwag mewn mater mor fawr a phwysig a dyfodol y diwylliant a bywyd Cymraeg yng Ngwynedd. Gwella, cryfhau a datblygu'r cymdogaethau hyn yn rhan o strategaethau cyfansawdd sydd ei angen. Dyna graidd y mater, dyna ydi galwad yn pobol ni o'i gwahanol gymdogaethau,
Os rhaid i ni o'r diwreiddio parhaus yma. Os rhaid i ni orfod edrach ar yn broen i'n gweudu farwolaeth fel hyn. Gallai glwad y diweddar athro J.R. Jones. Y mae fedd o'n hen yr allt hefodd ymhell o'na. Yn yn atgoffa ni o'n cyfrifoldab ni tuag at yn hiaith. A'r dewis sy'n wynebu bob un ohono ni. Ni gei os mynnu, ollwng y cwbl i golli. Taflu her y ddyletswydd drist, yn ôl i ddannedd yr oesoedd, ac ymroi i'r gêm yma mwyaf fynd yn yng Nghymru heddiw, sef pluod yn udd dy hun. Ac mi allan ni'n hawdd gerdded o yma heddiw. A gadael y cymdogaethau yma i'w Tynged, a dychwelyd ym mhen blynyddoedd, i chwilio am y pentrefi coll, y pentrefi fydd wedi colli ei hiaith, wedi colli hunaniaeth, y broedd y gwelodd T. Gwyn Jones i diriwiad ar swydus yn y gerdd argoed, yn chybyd i ni heddiw. A ddwy yn o don a fyddai'n deall geiriau y doethion a'r gwir da a gweithau. A ddwy yn o ben ar y ddawn a bonedd, a bregliach bas pe fi iaith urddasol. A fyddwn ni'n gofyn i'n hynna mewn blynyddoedd be nes i, a'i sefyll o'r neilltu, ac edrach ar y cwbl yn mynd i golli, yn ta mynd ati atgyfnerthu'r mur. Mae'n rhaid newid bar yn y cyngor ar y mater yma. Ond os bydd gwrthod, ac os y bydd rhaid gwarchod, mi fydd rhieni brincroes gynt i gyd yma, efo rhaid yn gwarchod y mur. Teuluoedd Pencau Fawr Meillionydd a Robert Williams Llangwnadol a Caradog Jones. Mae'n rhaid newid bar yn y cyngor.